وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьо лекха даржанаш дезаш вуй, ахь Ӏилма Ӏамо деза. АллахӀ реза гӀерта веза хьо. АллахӀ реза, АллахӀ муьтӀахь хила Ӏилма деза. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Хьуна хаийла, шен Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ бен воций. فاعلم, хьуна хаийла боху цо. Цуьнан Бухарис باب العلم قبل القول والعمل. Дакъа цел глава яьллина шен жайни чохь. Ӏилма хьалха ма ду, олуш долу дашал а, еш йолу Ӏамалал а аьлла. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. АллахӀа шух ийман диллина, Ӏилма долу нах ша хьалаайбина боху, даржанашкахь боху. Хьо цига кхача лууш вуй, ахь къахьега деза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш ма Ӏамийна, цунна когаш кӀелахь Ӏилма Ӏамош, цунна царна къахьоьгуш, оцу Ӏилманца Ӏамал еш. ДӀа ма бахана уьш. Абу Ӏабдуррахьман Суламичо боху: حدثنا الذين يقرؤون القرآن, тхоьга дийцина, тхуна Къуръан хьоьхуш хилла болу, Къуръан тхуна Ӏамош хилла болчара, كعثمان وعبد الله بن مسعود, Ӏусманний, Ӏабдуллах ибн МасӀудий, Дела реза хуьлда царна, цара: إذا تعلمنا 10 آيات, оха пайхамар заманчохь оха 10 аят Ӏамийначу хенахь, ما كانوا يجاوزوها, вукху риваятехь يجاوزوهن, оцу 10 аятан тӀех ма ца долура тхо, оцу иттанца оха Ӏамал еш бен, оха уьш Ӏамош бен, Ӏамал еш бен. فتعلمنا القرآن, оха Къуръан Ӏамийра, оха Ӏилма Ӏамийра, оха Ӏамал Ӏамийра аьлла. АллахӀа сий дина болу нах, царна хьо ялсамани чохь хила лууш валахь, уьш дӀавахана некъа тӀе дӀаваха везаш ву хьо. Ялсамани чу боьдуш болу, церан некъан тӀе дӀаваха везаш ву хьо. Даьлча, وحسن أولئك رفيقا аьлла-кх цо. Ма дика шеца цхьаьна хуьлуш болу, ма дика доттагӀий бу-кх уьш аьлла. Пайхамарший, дика нахий, АллахӀан Ӏибадат деш болу нахий, Ӏелам нахий уьш буьйцучу хенахь. Цаьрца хьо хилар, уггар дика накъостал цаьрца дерг ду хьуна аьлла. Цундела хьо нагахь санна, хьо еза Ӏамал, дикане кхача лууш вуй, собаре хила деза. وبشر الصابرين, кхаъ баккха собар динчаьрга. إن الله مع الصابرين, баккъал АллахӀ ша собар динчаьрца ву. ТӀаккха فاصبر صبرا جميلا. Собар де, тӀаккха собар де, хаза долу собар аьлла, иштта маьӀна даьккхина цхьацца болчара. Собар де, собар дар хаза хӀума ду хьуна, иштта аьлла цхьацца болчара. Муха делахь а, собар, массо а хӀуманна АллахӀна муьтӀахь хила, цунна Ӏеса ца хила, оцу дуьнен чохь АллахӀа де бохург дан а деш, цунна ма де бохург Ӏаддуьтуш хьуна дӀаваха, хьуна собар оьшу. АллахӀна Ӏеса ца хила, хьан дегӀан меже саца а хьуна собар оьшу. АллахӀна муьтӀахь хила, АллахӀна Ӏибадат дан, ламаз Ӏуьйранна, хьан наб йохуш хьалагӀаьттина ламаз дан, хьуна собар оьшу. Маьждиге ваха собар оьшу. ДӀа ца вижа, ламаз дӀавижа ма лаьа хьуна. Иза дӀавижа, и хьан дегӀ сацадан хьуна собар оьшу. Хьан дегӀан лаамаш юхатохар собар оьшу. Къуръан чохь муха дийцина? ونهى النفس عن الهوى аьлла. Шен дегӀ, шен дегӀан дезачунах юхатоьхнарш аьлла. Массо а хӀуманна собар оьшу вай. إن مع العسر يسرا боху АллахӀа. Баккъал а халонна тӀехь атто ю хьуна. فإن مع العسر يسرا. Баккъал а халонна тӀехь атто ю хьуна боху. Массо а хӀума ду дуьнен чохь, ахь цхьа заман чохь собар дина, ахь халонна сатуьйгӀий, цул тӀаьхьа АллахӀа хьуна паргӀато ло, маршо ло. Я дуьнен чохь ло хьуна, я эхартахь ло хьуна. Амма хьуна халонна тӀехь атто хир ю хьуна, ахь Делан дуьхьа сатоьхча. Амма са ца тоьхча, эс меттахь, ша духар вай, оцу дуьнен чу йоккхуш йолу хан АллахӀа зуьйш ма дуй вай, вай собарца зуьйш ду вай. Хьо хало тӀеэцча, АллахӀ бохучу, АллахӀ реза гӀерташ, АллахӀ реза волчу хӀуманна тӀехь соций хьо, ца соцу хьо. Хьо вуху хьо, ца вуху хьо. Цундела Делан новкъахь къахьоьгуш берш, уггар чӀогӀа хьан иймана зуьйш долу меттиг ю-кх Делан новкъахь къахьегар. ТӀаккха юха уьш каш Ӏалапех хьал хӀун бара бу пайхамаре хаьттинчу хенахь. كفى ببارقة السيوف اختبارا аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхачаме дара царна церан коьрта тӀехула и тарш вовшахдетталуш, цу и дӀасадеттачу цӀераш яц церан коьрта тӀехула, и тоьар яцара царна боху, уьш зуьйш. Иза тоьар дацара царна аьлла. Каш чохь зе хьашт бац уьш боху санна, ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисан маьӀна. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة, шу моьттура шаьш ялсамани чу гӀур ду, ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم, шул хьалха хилла долу умматашна тӀехӀиттина долу масалш шайна тӀе а хӀиттаза, шаьш ялсамани чу гӀур ду моьттура шу. مستهم البأساء والضراء, ша зийна хьуна уьш боху. Мацаллица, цамгаршца зийна хьуна ша. وزلزلوا, ша уьш бегабина хьуна. Уьш кхерамаш, тайп-тайпана кхерамаш тӀетуьйсуш бегина хьуна. حتى يقول الرسول, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аллалц, царна хилла, цу заман чохь хилла пайхамарца аллалца, متى نصر الله, маца хир бу техьа иза, и Делера толам маца хир бу техьа аьлла пайхамара оцу хьола тӀе валлалц ша уьш зийна боху хьуна. ТӀаккха боху АллахӀа: ألا إن نصر الله قريب. Самаелаш, самахилалаш, Делан толам герга бу шуна аьлла. Цундела массо а хӀуманна тӀехь собар оьшу хьуна. Ахь собар дой, ахь жимма ахь собар дича, кхин хьоьга собар далур дац аьлла хетачу хенахь, оцу меттехь АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, хьуна паргӀато ло. АллахӀ шен лайшна хало еш ма вац, царна хала дерг царна дала лууш а ма вац иза. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьнен чу вай даьхна-кх, вай зерхьама, иза йийца ца йийцича АллахӀ ца волу. Хьуна къематдийнахь хьалха охьахьажал, хӀара шиъ некъ хьуна билгалбинера ша. وهديناه النجدين, АллахӀа Къуръан чу ма аьлла, ши некъ бу хьуна билгалбина хьуна. ХӀара некъ дӀавоьду ялсамане хир ю хьуна. Амма ялсамане хьо чу ваха лууш вуй, хьайн дегӀан лаамаш ша юхатоха беза хьуна, АллахӀа хӀиттина долу дозанаш хедда мегаш дац хьуна. АллахӀа хьанал динарг хьанал деш, АллахӀа хьарам динарг хьарам деш дӀаваха везар ву хьуна хьо. ХӀара жожагӀате чу боьдучу некъ бу. ХӀокхо хьан дегӀо бохург дичахьана, хьан дегӀан лааман тӀаьхьа ваьжчахьана ваьлла хьуна хьо. Амма со реза вац хьуна аса некъан боху. Амма ахь муьлхха некъ хоржий цу шиннах? Ша и некъа тӀе дӀаваха, хьуна ницкъ лур бу хьуна боху цо. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Шуна луур ма дац, хӀумма АллахӀна лиъча бен аьлча. Суна луур ду хьо цу тӀехь хаьржинчул хьо цу тӀехь дӀавахийта, хӀунда аьлча шена ца лиъча хьо цу тӀехь хьо вахалур вац боху ду цуьнан иза. Хьуна хьан лааман тӀехула сан лаам бу, амма харжам ша хьоьга белла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела кхин хьоьга хьо зийначул тӀаьхьа, кхин хьоьга лалур дац аьлла хетачу хенахь, оцу меттехь АллахӀа хьуна паргӀато луш ю. АллахӀ лууш вац хьуна хало ян, хьо холчу хӀотто, хьуна халонаш, хьоьга лалур доцуш хӀуманаш хьуна тӀетесса. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. АллахӀ шуна аттаг лууш ма ву, хала дерг лууш ма вац боху. АллахӀ вайна аттаг лууш ву. Амма АллахӀ зен ца зийча ца волу. ХӀунда аьлча массо а нах къематдийнахь ялсамани чу хьакхадерг ялсамани чу гӀур ву, жожагӀате чу хьакхадерг жожагӀате чу гӀур ву. Массо а нах цхьана церан АллахӀа зуьйш дацахьара вай. Массо а нах цхьатерра хилча, Ӏамал йинарг ялсамани чу воьдуш, Ӏамал ца йинарг ялсамани чу воьдуш хилча, тӀаккха АллахӀ зулам деш хир ма вара. АллахӀ зулам деш ма вац. وما ربك بظلام للعبيد. Ва ма вац, я Мухьаммад, хьан Дела шен лайшна зулам деш вац хьуна боху. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. Вукху аятехь. АллахӀна Ӏеса хилла болу нахий, бусалба нахий цхьатерра бийр бу оха? ما لكم كيف تحكمون. Муха ду шу иштта, муха хуьлу? Муха до аша иштта хьукам? ХӀан-хӀа. Дийр де бийр бац. Бусалба нахана ялсамани ю, керста нахана жожагӀате ю. АллахӀна муьтӀахь хиллачунна ялсамани ю, АллахӀна Ӏеса хиллачунна жожагӀате ю. Иштта аса тӀехь лаьцна ду хӀара дуьне. Цундела вай массо а хӀуманна собар оьшу. Тахана жима собар дина, Ӏилма Ӏамийна, мотт Ӏамош, халкъ къахьегна, цул тӀаьхьа жима жайнах кхета гӀерташ, Ӏеламнаха хӀун боху хьажа гӀерташ вай дӀадоьлхий? Цхьа зама йогӀур ю, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна Ӏилма хьадоьллур ду, ахь къахьегар тера. ТӀаккха Ӏилма нахана дӀахьоьхуш, наха цунах пайда мел оьцу, хьуна ял хуьлуш, ялсамани чохь шортта хӀума вовшахкхетар ду. Лекха волчу АллахӀа Ӏилма лойла, Ӏилмаца Ӏамал лойла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.